Las patitas de Rocco resonaban por la madera del enorme establo, rápidas, presurosas y vivaces. Corría a todo lo que le daban para ver si era verdad el rumor que contaban las gallinas y murmuraban los cerdos. Sus bigotes se movían de arriba abajo, de izquierda a derecha, y sus orejas giraban en todas direcciones, mientras daba un salto extenso para un ratón, resonando levemente al tocar la madera de nuevo. Los rayos del sol se filtraban juguetones por las rendijas del establo, rebotando en el heno y dándole su color, haciéndolo resplandecer con suavidad. Finalmente llegó a su destino, el lugar de descanso de las vacas. Las interminables manchas negras con blanco se dibujaron ante sus ojos. Las vacas mugían, saludándole al pasar, mientras él continuaba su camino hasta el fondo del establo. Brincó sobre una paca de heno, un viejo madero, y se sostuvo con fuerza para asomarse curioso y mirar a aquella extraña vaca. Abrió la boca grande, se limpió los bigotes con las patas delanteras, se sujetó las orejas con fuerza sorprendido. Era la vaca más pequeña que había visto, y encima no era blanca, con negro como las demás. No, aquella vaca era café con blanco. Era el animal más raro del mundo, porque era una verdad universal que todo ratón bien educado y estudioso sabía que las vacas lecheras eran blancas con negro. Todas las vacas lecheras de esta granja, desde la época de su abuela, eran blancas con negro. Rocco saltó para estar más cerca de ella y la miró con interés. Observó los cuernos pequeñitos, el hocico rosa suave y las manchas cafés sobre el pelaje blanco. Parecía una vaca sin duda, desde las pezuñas a los cuernos. Lo raro eran esas manchas. Se lanzó al suelo con rapidez para mirarla más cerca aún. Entonces notó que también lo miraba. «Hola», le dijo la pequeña vaca para su sorpresa. «¡Hola!», respondió de forma seria, imitando una voz profunda heredada de su abuelo Pablo Ratón. «Eres una vaca rara». La miró moviéndose un poco de izquierda a derecha. ¿Rara? ¿Por qué? La pequeña la dio la cabeza, agitando la cola como espantando una inexistente mosca. «Tienes manchas cafés», dijo serio y preocupado. «Las vacas normales tienen manchas negras con blanco», afirmó. Y entonces una idea iluminó su mente como un rayo en la noche. «¡Das leche con chocolate!», levantó las patitas delanteras frotándoselas con emoción. El que yo tenga manchas cafés no quiere decir nada, solo soy diferente». La vaquita reclamó con un fuerte mugido, mientras sus patas se movían con nerviosismo. «Las otras vacas tienen manchas negras con blanco, y no por eso dan café con leche», dijo seria. «Tienes razón». Rocco se rascó su pequeña cabeza con suavidad, mientras sus ojitos negros y bicolor la enfocaban. «Pero, ¿y qué tal que des leche con chocolate? Eso sería delicioso». Se rascó la cabeza con las patas traseras, ladeándola levemente y haciéndose de lado al hacerlo. «No es así. Igual no importa. Yo nunca he dado leche». Las patas azotaron con fuerza el piso, mientras un gesto preocupado se formaba en la cara de la vaca. «Yo debería dar leche, pero nunca lo he hecho». «Es que eres pequeñita», aseveró Rocco, «y seguro darás leche con chocolate. Por eso te tardas», bostezó mientras sus bigotes se movían con suavidad. «Yo no digo que tú recojas nieve por ser un ratón blanco». La vaquita bajó su hocico, enfocando a Rocco, que se irguió sobre sus patitas traseras y se echó para atrás. Un ratón blanco con ojos bicolor y un pañuelito rojo sobre el cuello. Elevó su hocico de nuevo, riéndose de forma divertida. «Yo creo que me veo elegante con mi pañuelo. Ella me lo puso, además». Se movió indignado, acomodándose la telita sobre el cuello. «Da igual. Vengo de un largo linaje de ratones y te diré que soy considerado muy guapo entre los míos». Se limpió los bigotes con molestia. «De todas maneras, estamos hablando de ti». La vaquita lo miró antes de mugirle con fuerza y continuar comiendo mientras el pequeño ratón se paseaba de izquierda a derecha, una y otra vez, con suma preocupación, deteniéndose cada tanto a limpiar sus bigotes y tirar de sus orejas para volver a caminar. «¿Qué haces?», escuchó que le cuestionaban. «¡Pienso! Déjame pensar». Y así continuó por interminables minutos, con aquel ir y venir constante, negando con la cabeza alguna idea que le llegaba a ella,
por momentos, o moviendo las patitas delanteras como espantándola, para retomar en el acto otra más. Unos ojitos cafés curiosos le miraban cada tanto, mientras un leve mugido escapaba resonando en el espacio de su corral, antes de respirar con pesadez y seguir comiendo. De pronto, las patitas se detuvieron para dar un salto a la madera, y de allí empezar a correr sin decir nada hasta el final del establo de las vacas y terminar con la más vieja de todas ellas, que le miró extrañada. ¿Dónde crecen las mejores hierbas para crear tu leche?, cuestionó. La enorme vaca lo miró antes de mirar al exterior. En el campo del gran roble, más allá de la seguridad de la casa, en los dominios del gran perro y el gato del vecino, dejó escapar con voz oscura, llenos de 1000 peligros para un pequeño ratón como tú, Rocco. Los ojos bicolores brillaron con suavidad y el pequeño pecho se infló mientras se acomodaba el pañuelito y respiraba profundamente mirando al exterior. Nada me detendrá en mi labor, afirmó con seguridad. Iré por esa hierba y ayudaré a la vaquita a que dé leche con chocolate. ¿Qué dices, pequeño? La vaca emitió una risa entre mugidos. Las vacas no damos leche con chocolate. ¡Ella sí! Los ojitos brillaron con suavidad. Porque yo sé que es especial, pues no me temió como todas cuando me vio. La vaca vio los cuartos traseros que se alejaban en dirección a lo desconocido. Cualquiera de ellas podía ayudar a la nueva recién llegada. ¿Pero para qué? Después de todo, era solo una desconocida. En la mente de Rocco, la palabra desconocida no existía. Y no era porque él fuera un héroe ratón, no, para nada. Simplemente quería devolver la gentileza de la pequeña vaquita, que le había hablado sin reparos. Había discutido con él como si le conociera de toda la vida. Además, su pequeña mente ratonil pensaba que si tenía la capacidad de ayudar, ¿por qué no habría de hacerlo? Así pues, con un heroísmo que desconocía que vivía en él, se lanzó a lo desconocido, sin temor y con rapidez, tras de aquello que sería de gran ayuda, a la que en su corazón consideraba una nueva amiga. Corrió más allá de la seguridad que le daban la sombra de los maderos y la cercanía de la casa y los establos. Se mezcló con el pasto, tratando de ocultarse en él. Algunas sombras le causaban sobresalto al ser desconocidas a sus ojos. Pegó su cuerpecito más a la tierra, ensuciando su pelaje blanco. Sentía su pequeño corazón golpear en su pecho con fuerza, y cada pequeño paso que daba se volvía más inseguro. Sin embargo, seguía adelante con coraje, firme en su decisión de ayudar. Una sombra extraña se irguió sobre él y se pegó más al suelo. No sentía que pudiera correr. Todas sus patitas le temblaban. Las sentía débiles, sin energía. Su pelaje se movía nerviosamente, lo mismo que su nariz, mientras la sombra se hacía más grande. ¡Corre! ¡Corre!, le decía su mente. Sin embargo, no se movió ni un centímetro. ¡Ratón tonto!, escuchó un ulular que le hizo levantar su tembloroso ser para enfocar una paloma. Si te quedas quieto, te comerá algún halcón o un búho, aunque esos solo salen de noche. Pero bueno, te puede comer el gato si te ve, afirmó la paloma mirándolo extrañada. Eres un ratón muy raro y llamativo. Lo de raro ya lo he oído. ¿Pero llamativo por qué? Rocco miró a la paloma ya más relajado y sin atisbo de temor en su ser. Bueno, tú no puedes esconderte bien en el suelo. Eres muy blanco, le dijo la paloma, dando saltitos a su alrededor. Y encima esa tela roja en tu cuello hace que te vea a lo lejos sin problema. Y eso que yo no tengo visión de halcón. Es decir, eres una presa fácil. Rocco se encogió más contra el suelo. No había pensado en eso al empezar su aventura. Ni siquiera había meditado cómo esconderse en ese entorno ajeno y desconocido. Había planeado el sendero para llegar al gran roble y, sin embargo, no había pensado cómo salir bien librado de su travesía. Sus ojos se enfocaron en el pelaje gris de la paloma delante suyo y los ojitos amarillos que se movían de aquí para allá sin perder detalle mientras hablaba con él cuidándose de lo desconocido. ¿Me ayudarías?, cuestionó con suavidad y con temor. La paloma movió sus plumas con sorpresa, mirando al ratoncito blanco delante de ella, mientras su pico emitía un suave ulular incrédulo y daba saltitos alrededor, como meditando lo que debía hacer. Nadie pedía ayuda a una paloma, excepto, claro, otra paloma.
Encima esa criatura era un desconocido. ¿Por qué debería ayudarlo? ¿Por qué debería ayudarte? No te conozco, afirmó moviendo su cabeza de arriba hacia abajo mientras ululaba con suavidad. El ratoncito dio un suspiro. La mayoría de los animales de su hogar pensaban así. En cierta forma tenía lógica su pensamiento, y sin embargo él le veía una falla esencial. Todos somos desconocidos hasta que nos conocemos. Tender una pata amiga al que no necesita nunca está de más. Se rascó los bigotes. Sin embargo, agradezco tus consejos y continuaré mi camino. Su aletear anunció la retirada de la paloma, que brevemente le había obsequiado sus advertencias. Se escondió aún más en el pasto. Sentía el temor recorrer sus venas, pero no dejaría que el miedo lo detuviera. ¿Dónde estarían los grandes ratones de las historias si permitieran tal cosa? Con eso en mente, Rocco continuó su avance, atento a los sonidos de su alrededor, a la brisa que movía el pasto levemente y las sombras que se desdibujaban en el cielo. El sol cambió de posición. Según sus cálculos, debían estar por llegar, y fue cuando lo vio. Un cuerpo negro, con una enorme cola, 4 patas y 2 orejas con puntas blancas. Todo su cuerpecito se erizó de terror. Frente a él se encontraba el enorme gato del dueño de la granja. Pero no solo eso, sino que a su lado, a un costado de la cola, estaba lo que tanto buscaba: las hierbas de leche. Empezó a dar vueltas en círculos mientras se alejaba un poco en completo silencio. Estaba tan nervioso que se frotaba los bigotes con desespero y acomodaba constantemente su pañuelito rojo sobre el cuello. ¡Un gato! ¡Aquello era un gato! Si abriera la boca se lo tragaría sin siquiera masticarle. Escuchó la cola del animal golpear el suelo y volteó nervioso, temiendo que hubiera despertado. Sin embargo, no era así. Rocco respiró profundo. El gato estaba dormido. Solo debía ser silencioso, acercarse, cuidar que el viento no le llevara su olor, tomar la hierba y correr. Se golpeó el pechito con fuerza. Él era Rocco Ratón, hijo de José y Marita Ratón, y ese gato no lo iba a detener. Avanzó despacio, se regresó 3 veces, se desmayó una, pero no claudicó en su labor. Una por una arrancó las hierbas que estaban rodeando la cola de aquel gato. Una por una las recolectó en sus manitas y metió en su pañuelo rojo con entusiasmo, hasta que quedó rebosante. Lo sintió pesar sobre su cuello al amarrárselo para cargarle mejor, pero eso no lo detuvo. Regresó veloz, viendo la sombra de aquel gato que continuaba dormido detrás de él, sintiéndose el ratón más valiente de toda la tierra. El establo se vislumbró como una isla de salvación en medio del terreno baldío y desolado dominado por el pasto. Sentía el escozor de la hierba cada tanto en su cuello, pero sentía su pecho arder de alegría. La más vieja de las vacas le vio pasar sorprendida al notar cómo el bultito del cuello iba completamente lleno, tanto que algunos pedacitos de hierba de la leche cayeron a sus pies y los olisqueó con sorpresa antes de pasar la lengua y saborearlos apenas, y se inundó su paladar con ese sabor. La vaquita café con blanco miró con sorpresa al pequeño ratón, que respiraba agitado frente a ella mientras su pechito subía y bajaba con emoción. Vio las patitas rojas dirigirse a la telita que colgaba de su cuello y desatársela para mostrar las hierbitas que traía, empujándolas hacia ella con ilusión. En unos ojitos bicolor. Era un manojito de nada. A sus ojos lo que le tendían apenas era un lengüetazo y desaparecía. Se inclinó oliéndolo y lo miró sorprendida. ¿Es hierba de leche? Sí. El ratoncito dio un giro emocionado. Fui al campo del roble por ella. La vaquita abrió los ojos a más no poder, mientras Rocco relataba emocionado su aventura. Le miró con sorpresa, el pequeño cuerpecito blanco completamente sucio, la tela roja mugrosa y llena de barro, pero aquel brillo alegre en sus ojos. Su primer amigo real era un ratón, cuyo nombre ni siquiera sabía. ¿Por qué hiciste esto por mí?, le cuestionó, mirándolo con lágrimas asomándose en sus ojos. Somos desconocidos. Apenas nos hablamos esta mañana. Necesitabas ayuda. Le sonrió mostrando todos sus dientecitos. Y si te la podía dar, ¿por qué te la negaría? Lo miró con sorpresa y al fruto de su trabajo. Muchos se hubieran reído de lo poco que era. Habrían dicho que no haría la diferencia.
pero para ella hacía la diferencia en lo más profundo de su corazón. Así pues abrió la boca, estiró la lengua y con la punta de la misma recogió el arduo trabajo de aquel ratoncito desconocido que la miraba con el rostro sucio, lleno de ilusión. «Soy Mica», le dijo antes de pegar su nariz húmeda a él, haciéndolo caer. «Es un gusto conocerte». Lo miró esperando que le diera su nombre. «Roca Ratón», le dijo con alegría incorporándose, «y desde ahora ya no somos desconocidos». Desde ese día la vaca y el ratón eran amigos. No sé, la verdad, si al final Mica daba o no leche con chocolate, pero sí sé decirte que el primero en probar el fruto de su leche fue un pequeño ratón de ojos bicolor, pelaje blanco y un pañuelo rojo sobre su cuello, a quien no importó que ella fuera una desconocida y quien no temió dar una mano amiga a aquel que la necesitaba con tal de obtener como único premio una sonrisa. Si te gusta nuestro contenido, recuerda darle like y suscribirte. También puedes encontrar todas nuestras redes sociales en los links que verás abajo.